Nyob zoo na, hnub no peb nyob ntawm Xias es, peb nyob ntawm Nab Yeeb na, zos Nab Yeeb na. Tab sis tsom ib puag ncig ntawm no rau nej saib na. Tsom ib puag ncig no nej saib na. Cov puv luj na yom, txiv puv luj na. Sab tom no ces yog tos lawv cov cooj qaib cooj npua na. Mus saib na. No na, no na. Cov saum no yog txiv puv luj na. Cov tom no na, lub tom no thiab lub ntawm no na yog txiv puv luj na. Lawv yug qaib li no na. Yug qaib tso rau lub cooj li no yom. Tsom me ntsis no nej saib mas mus saib sab tod na. No nyob rau tim ntug zos ces nyob tom hav zoov na. No yog nyuj. Tsom ib qho me ntawm lawv tsev no nej saib xwb na, tsis laib mus rau tom tej, es tseem ua hauj lwm na yom. Tseem tab tom rub tsev kaus no na. Peb tus phooj lawv tsev nyob no. Tim no pub tim no ces muaj zos thiab yom, tab sis zos tsis tshua ntau na. Tsev na, tsis yog zos, tsev lawv ua tsis tshua ntau tab sis mus rau kev tim no ces kuj muaj thiab. Tim no na. No na, lawv lub zos Nab Nyib na, zos Nab Nyib Loob Xas na, mus Loob Xas na. Tsom ib puag ncig qhov no yog tawm tom ces rov qab mus rau tom kev loj, yuav mus rau nram nroog, yuav mus rau Moos Cab Xeev Khuam lawm na. Ho sab tom no ces mus no rau pub tim ces mus tim lawv cov teb ntoo yas thiab mus rau tom lawv ib co zos thiab na. Lawv lub zos zoo li no na, tsom ib puag ncig nej saib na. Nim no lawv kuj ua tsev zoo tag, ua tsev koj tag lawm na, lawv tsis, yav tag mas lawv ua tsev tsuas yog ua tsev tuaj nyob hlais ntoo xwb na yom. Peb mus tom no na. No na, lawv ua tab laj me me li no xwb os. No ces nws yog toj siab ib yam na. No nyob rau toj siab na. Tsom nej saib no na. Pom huab nti na tim tej na. Ua li no na, mus no ces ncaim mus rau lawv tej kev tej tsev na. Tim no ces yog hav ntoo na. Peb rov qab no tod na. Tsom me ntsis nej saib na, pom huab nti tim tej na, tim tej ces yog hav zoov xwb na. Tsuas yog ib nyuag koog me me no pom li no rov qab rau tod rau tid xwb. Peb mam li nyob zoo rau daim video na yom, hnub no ces thaij lawm ib qho me me no xwb na, txhob xav li cas na.